9 Oktober 2012 o tarik norokni bagui normal wngfano phiaba Karnatak ni deso krima sincha kwchangma bothrai thairijak date hinui jotoni slai hamya date o khopjago o 9 Oktober. Tamoni hinkhe o date o emon je gotna goti kha je pura Karnatak area no lilakriwi rwkha. 17 borshorni khoroksa bwrwi umor soksuya bwrwi porni chini emangno mukthang khlainani bagui phungni simi ongkhorwi thaka bini schoolo. Schoolo thangui normal day o hinkhe nogo kifili phaio 4 ni swkang phiaba afuru hinkhe 4 ni foro pharnose nogo kifil phailiya. Sarik sanjani simi hor wngwi thango phiaba bwsajakni kuno atapata phano manliya. 2000 jon borok katutui o bwsajak bwrwi no naitoknani bagui jotono lama lama goroklaikha. Phiaba 10 din phungo hinkhe lamani bolongo o bwrwi bwsani mangkwthwi mankha. O bwrwi mangkwthwini halat rokno nugui jisani phanose kwchangma bothrai thaiwi thangnai amsukhe kirima sincha khlaiwi bono bwtharwi tonwi khiklai rwkha. O bwrwini logi o herbaniyat ni joto sima par khlaiwi rwkha sabobo. Phiaba o duskorm khlainai sabo bini ukulogo saboni yak wngnai. Obo belai no swngmung kotor tabuk parani borok tei bini buma bufa o bwrwini. Sabo bono buthanai tei tangwi tabuksuk jora phano bo justice maiya. Tangwi police rok o case no tabuksuk jora kahamkhe investigation khlaiya. O case ni ukulok ni tamo hamya koktwma tong hwijak koktwma phaidi saiman lainai hingkai video no agukna swkang. Ani channel o kwtal hinkhe channel o subscribe khlai di tei like share comment bo khlai thangdi hinkhe tinini video chenglai sinai. Dol rok o case wngkha Karnataka ni tei Dharamsala bumungui kaisa town tongo a jagao. A jagao kwbangma paribarni nog rok bo tongo tei aboni bisingo no aro khoroksani paribar tongo Sojaniyani. Bo bini pura family bai hasui khushi khai no tongwi tongo a jagao. Sojaniyani umor matro 17 boshor siko tei bo umor soksugya no khopjago 18 bosorni bisingo wngwi. Phiaba Sojaniya hinkhe kubuni bwrwi rok khai beraina bo muchungjakya tei borok bai kok rok bo amsuk sathaya. Amo hai type ni bwrwi bo. Sojaniya sudu niji bai niji simi no samungo tonio. Sojaniya aroni no kaisa SGS college o poriwi tongo. Sojaniyani paribar bo bisi chukthaya phiaba Sojaniya no bini buma bufa song kahamkhe porinani bagui bwkha thonwi naharka. Tei buma bufa wansugui nangkha jesake phano bono kahamkhe kuchugo tisai langnai tei Sojaniya no bo buma bufa no obohai nukma bai bobo kahamkhai bini poriwi akowi chakri rok manani bagui imang wawi poriwi tongkha khawarwi. Phiaba sabule saiman Sojaniyani bobishot bini o je poriwi tongmano nosto khlai rwnai hinui. Bini phainai sal tabukni saifano kirima sincha angnai hinui sabule saiman. Haifano bini bobishot no twiwi bo kuno phano saiman ya angma bai bini exam ni bagui normal day haikhe no khawarwi poriwi tongo exam o pora seinani bagui. Aboni ulokhe no sal phaika 9 Oktober 2012. Phung aima bai baksa no Sojaniya bini college o exam rinani bagui bwkha jogo tei aboni bagui no bo phungni mairok bo chayawi no nokni ongkhorwi thangka tarahura khlaiwi. Sojaniya jefru college o ongkhorwi thango afuru bini ma bo nogo samung khlaiwi busy wngwi tongo phung jora ba abagui Sojaniya no naharwi bo rohorwi manliya thangslabwi paikha. Nairwgui rohor manliya ni bagui bini buma ni bwkhao tabuksuk jora bo afsos wngwi tongo. Tamoni hinkhe a salo no paithak je bini bwsajuk no kaham khlaiwi naisigui paithak bidai rohornani. Tamni hinkhe a dinni pore tei kuno dino phanose nukgulak bini bwsajuk no abagui a din no salni simi bini bwkhao afsos tongrokha bini bwsajuk no kichaphano nairwgui rohor manliya hinui. Sojaniya afuru 8:30 dige o no
college o ongkhori thangka exam rwnani bagwi mairok sayawui no. Exam ribaimani kisisa somoini yagulo kheno sajaniya college ni ongkhori phaio. Tei bo nogo thanani bagwi bus bo thamogwi naharo. Bus ni safar hingke kaham no tongkha tei bo snangat bus stand no hingke no ongkhorui tongrokha. Snangat ni simi sajaniya ni nog bisile salthaya himui no thangui mano. Ama haike no bus ni ongkhorui himui thangpuru no bini uncle khoroksa bono afuru nukha. O uncle ni bumung wngkha Victor Goda. O uncle sawai khwnarika sajaniya jepuru bus ni hoite ongkhoro bo afuru bono nugui no tongo hinui. Victor Goda ni shop wngkha snangat ni ganao no tongo abagwi bo arjagao bwthaka hingkai no nugui tongo je borok arjagao bus stand bwthago ajaga no nugo. Abagwi no sajaniya no bo jefuru phano nugui tongo college ni hoite nog ni hoite college teldeli no nugui tongo. Tei 9 October 2012 bo amahai no wngkha. Sajaniya bus ni hoite nogo ongkhorka nogo thanani bagwi tei afuru wati bo belai no hom ke phaijak asalo. Abagwi no bo sati twiwi nog digio rawana wngwi thangkha. Hadino joto normal tongmani Victor Goda bini je uncle nungmani obo bobono halchal rok swngwi thangwi phaikha afuru sajaniya. Uncle bai kok sabaimani yagulo sajaniya bo nog digi himui thangkha tei obono last je sajaniya no nukmani afuru. 4ta no hoite 5ta bajika sadikni tobo sajaniya nogo soguyakho taboksuk jora. Phiaba sajaniya ni je a bus stand ongkhormani aran sai hingangke onek sigana tobo phano se sajaniya taksuk jora soguyakho nogo. Somoi balogrorok bumani chintao teibo habrorok ani bwsajak tabuk tangwi taboksuk jora sokpaiya hinui. Taboksuk jora bo bini school ni exam rok paikhabla hinui teibo wanajakkha. Tamni hingke amono first time sajaniya time po nogo soguyakho. Tei soguya wngmani sajaniya belai kheno nilar bwrwi tei bo dol rok bai bisi beraina rok bo amsuk muchungjakya. Tei bini college o bo khoroksa no best friend bini bumung wngkha Kusmabati. Kusmabati hingangke norok no sawui rwano obo bini buma no. College ni bumung rwjaktwi wngkha tamni hingke norok confuse phano wngwi mano. Bini buma no bo joto ni slai best friend hinui uansugo. Bwkhani kok rok bo joto bini buma no mang sawui khwnario bo. College o wngthun nog wngthun joto no bini buma no best friend hinui uansugo. Sajaniya waisa pono bini buma no bwkhani kok rok no khogya abagwi no a jorao sajaniya nogo soguya wngma bai belai kheno chinta nangjakha buma asporos ni borok rok no bo swngkha sajaniya no nure nuk phaima rok ni hinui. Phiaba kuno phano ata phata manliya bini college ni khoroksa classmate no bo call khlaika tamni hingke bo baide rogo tongwi tong hinui. Phiaba bini o college ni friend bo kuno phano sawui manya. Phiaba joto digini hoite no kaisa no phirok mankha sajaniya swngbaiya hinui. O kok rok no khwnawi buma ni wanajakmati chinta belai kheno bariwi thangkha. Sarik sanjani simi hor wngwi thangkha phiaba bwsajak ni tabuk phano ata pata kwrwi. Haike nasingwi achugwi tongkhang hangke borokni bwsano kunu dino phano naitugwi manglak abagwi town ni 2000 jon borok no help sanui borok ongkhor laikha naituknani bagwi. Tei a jagani 2000 jon borok lamani joto bolong halong joto jaga no naituk sukka phiaba kunu jaga phano manliya. Kheto bolong lama joto jaga no naitukha kaisa jaga phano kwrwi je sajaniya no naitukya jaga. Obo haike no pura hor naituk laikha hor gwnangwi. Phiaba amsuk jora tikhe naituk phano sajaniya ni kuno ata bata phano mandyakho taboksuk jora. Phiaba 10 din ni salo eba kheba phungo hingke arjagani town ni khoroksa borok no sajaniya ni mangkwthwi kaisa bolongo kulaijak nukha. Jepuru o mangkwthwi no khulasa khlaikha afuru saimankha abo sajaniya ni hinui. Logi no borokni poribar rok no inform khlai rika tei a jaga o no sokpaikha bongni nokni boma bupharsong. Video no pura khe swnamwi manglak next part nainani muchungke comment khlai sadi next part tubunai.